Yus thaim thaum yus tuaj no yus thaim, lawv hais lais ngas mus rau nram tus no laib xom, lawv li mas lawv niam tuaj tuag tas tshuav peb li mas tsis tuaj li na. Twb tsis yog peb li ua kub tuaj, Hmoob ib khwj lawv tuaj. Peb yuav mus tsev thiab thaum ntawd nws, peb kom tshuab toj kev no tod xwb, txiav cov tauj qaij nplooj nplooj cov los peb tshuab. Ib txhia txiav ces ib txhia tshuab, peb rov qab tawg nruab kev no mus nto pem roob thu xwb ces peb mam tej tsheb los tej tshuab mus tshuab puag saum roob saum nqes los xwb ces los txog puag nram no xwb ces yeej mus tau. Tab sis puag pem tsheb nqes puas tau tuaj a? Tuaj lawm. Puag pem Hmoob Hav Moos na. Nws tsuas tu kiag ntawm phaj teb ntawm pem xwb. Ces ib sim tau hluav taws kub tuaj peb mam ib txhia tuaj pem tuaj ev ib pliag. Peb tuaj tua hluav taws. Teb chaws no ces lawv txwv hluav taws, muab neeg hlawv ces lawv kom peb tuaj tua. Peb tuaj coob kawg li. Tiam sis ib txhia yog tias peb yuav ua kom thoob, peb yuav ua kom thoob qhov no no mas peb ib leeg ib lub poom, peb nyiam tias peb yuav, peb zoo kem los kem, zoo tua los yeej tua raws no mas sawv daws tuaj ua ke mas yeej lees khiaum qhov no pem mas zoo nkaus li peb luaj kev mas. Thiab yog tua kom tag sab nraud mas ib chim twb tsis kub thaub qab tuaj mas peb thiaj li, yog peb ua ib yam li ntawd mas peb ua thoob kawg tab sis mas sawv daws tuaj los twb tsis nqa dej thiab lauj. Tsis nqhis dej thiab yog. Es koj yuav mus raws cov niag hluav taws no xwb es ua ncaj ua nkhaus no puag pem roob yuav cas mus. Yog hais tias peb yuav tho txoj kev no rau tid xwb no ces kuv xav tias nws yeej hla tau na, rau qhov tias nej twb tsis maj ncaws txoj kev tsheb no nej twb tias tseem hla tau no na, thiaj tuaj tho pem no ces haj yam yuav tsis piv txoj kev tsheb thiab tus dej xyoo nrad. Yog. Tej no fav fav hluav taws txhob tuaj. Ib txhia ntshaw dua puag pem roob tas yom. Yog cov raws hluav taws no ces cov hluav taws no nws kub nqes hav li no xwb ces ua pluj pej pluj pej ces peb yuav ntsim nka qhov no puag saud lawm, twb tsis tau los txog tom no lawm, nws tseem kub li ntawm qhov txog qab xyoob ntawd, nyaj txog qab xyoob ntawd pem xwb, lawv tua li ntawd pem rau qhov tias pa taws ncho pem no. Mas peb yuav mus qhov no rau puag saud mas npaum vaiv lawm. Tuaj los tuaj txog no ces twb sab kawg li as. Hluav taws cig nrad tuaj ces khiav tom qhov kub hnyiab tas tom yog. Tiag tiag mas yog hais tias tej niag hluav taws no mas nws tsis muaj leej twg lab peb tsho mas yog sawv daws ntse ib yam mas kuj tsis khwv os. Hluav taws poob thav rau yus sab es yuav lab peb tsho kom tag nrho zoo tej pheev no ces kuv hais ncaj hais tias Es peb taug lawj lawj es cov tsis tuaj twb tsis tuaj nyob coob lawm nram kev na. Peb ev dej sab kawg li as. Muaj ib txhia lawv laus thiab lawv ev dej tsis tau nce toj, tshuav cov niam tsev xwb. Peb mus no saud ib chim peb yuav maub saum tej saud los lawv cov ev dej thiab lawv cov laus lawv cas mus tau. Txoj kev tsheb twb tav sis ya ntawd rau tod na, yog yuav saib ces peb saib raws kev tsheb xwb as. Peb txawm luaj hav zoov li no los ntxhab li ntxhab, yog tias cov pob tawg dov pem tej pem los na nws yeej muaj ua kam kub hnyiab yam. Tsis paub tias nrad lawv ua puas zoo, hluav taws dim nrad tuaj ne, nkim zog xwb.